Risampun wénten minakadi sakadi asapunika. Raris sané kabaos dukuh tedun wiakti ring wewidangan jagat Nusa. Ring Dalem Dukut mawisésa. Risampuné rauh ring wewidangan jagat Nusa. Ida mapaica pausik ring Ida Dalem Dukut. Bapa ngicén jalan. Déwa, Déwa Dalem Dukut saja Déwa. Nah, ané jani bapa lakar ngicén sing ada lén pausik nyén tekén I Déwa. Nulak grubug duratmaka. Yén orang indik tetujon sing ada lén. Yo, apang I Déwa prasida wiakti nulak sané mawasta grubug. Sané malaksana durusila ditu di jagat Nusa. Caruné anggonang keping. Nah, né jani melang pesan yén I Déwa. I Déwa ané anggon nulak grubug itu sing ada lén ané mrupa yadnya caru I Déwa. Ring sasih keneh ngawé cur caruné Nah, sakéwala kéné nyén I Déwa apang ngawak. Ada ané kabaos mrupa sasih keenemnya. Ring kalaning ento, yadnya caruné amangda anggén nulak sané mawasta grubug agung. Ring Sang Prabu ngiring titah dukuh jumpungan. Wénten minakadi titah olih dukuh jumpungan. Punika makasami kairing olih Ida Dalem Dukut. Makarya caru di keling. Selanturnya raris dukuh jumpungan pramangkin wiakti makarya yadnya caru. Buta kala samang Risampuné kabaos katur sané mawasta yadnya cara. Raris para buta, buta kala makasami, asapunika taler wong samarih irika rauh sami. Lan gedé macaling prapta. Tios ring sakadi asapunika taler I Gedé macaling, digelis wiakti rauh ring genah payadnyan caruné sané katur. Nadah caru seneng gati. Makejang pada girang ya nyedar. I Gedé macaling sareng réncang-réncang watuné makasami seneng-seneng rekané nadah yadnya caru. Ngawinang somya nénten murung kados malih. Risampuné kabaos puput ring sajeroning nadah sané mawasta caru. Nika té mawinang raris manahé makasami somya, nénten malih madué pikayunan sané ngrugada iriki ring jagaté. Gedé macaling sampun somya raris moksa. Riantukan sané mawasta I Gedé macaling punika sampun kabaos somya. Raris moksa boya wénten tios mungsi sané mawasta sunya loka. Ratu Gedé Nusa pepasih I Gedé macaling moksa boya wénten liang dados déwata sané mapesengan. Sugra pakulun mangda ten keni cakra wibawané riantukan ngojah Ida Ratu Gedé Nusa. Sayan sasih kenang Ring kalaning awit sakadi asapunika sané kabaos sasih keneng. Sapunapi raris mapidabdab panjak-panjak sisian-sisian makasami. Katur caru maring Ida. Ring kalaning punika sasih keneng, panjak iriki ring wewidangan jagat Bali. Boya wénten liang mangdané ngaturang sané mawasta yadnya caru majeng ring Ida Ratu Gedé Nusa. Ngawé jagat Bali santi. Riantukan tetujon tetuek sampun mamargi sané mawasta yadnya karuné punika. Nika kémaonan panjak-panjak makasami nemu sané mawasta kakertan jagat rahayu. Ratu Gedé Nusa. Ring dalem Déwa Ratu Agung. Raris sané mangkin Ida Ratu Gedé Nusa kabaos. Ida jagi ka Kahyangan Palinggih, Ida ring panjak makasami. Boya wénten tios sané mawasta Ida Dalem. Sapunika crita Ratu Gedé Nusa. Aduh, para pamiarsa sareng sinamian, majeng sugra prapulung sané malinggih ring ajeng. Wantah sakadi asapunika, indik daging-daging punika, boya wénten tios sané mamurda Ratu Gedé Nusa. Sasuna panjak Bali. Sugra pakulun mangda ten keni wiakti cakra wibawan Ida. Ida Ratu Gedé Nusa punika wantah sesuunan ring saluiring panjak-panjak sané wénten ring jagat Bali punika. Titiang nganggén gita. Kémaon titiang sareng sami angga santi merdu atur kita wit banjar campuhan asing kaum. Purun wiakti, langgana wiakti ring sajeroning anggén gegitan ngaturang ayah majeng ring Ida Ratu Niang Sakti. Anggén titiang srana ngayah. Yén baosang indik pangabdi angga santi merdu atur kita. Puniki anggén ring sajeroning sarana, ring sajeroning ngaturang ayah. Puniki majeng ring sesuunan sané mriki ring ajeng. Cihna atur bakin mami. Napi kémawinan matur sakadi asapunika? Mantuka majeng ring Ratu para pamiarsa sareng sinamian. Wénten minakadi gegitan sané mawasta Ratu Gedé. Puniki cihna titiang, Cihna angga santi merdu makasami subakti majeng ring sesuunan. Ngiring puputang. Kauncaran Parama Santi. Inggih, Ratu para pamiarsa, para dané jero mangku panglingsir prajuru sareng sinamian. Riantukan kabanda antuk galah, wantah puniki prasida angga santi sareng sami ngaturang ayah. Sané wau sampun titiang uningayang, nénten manut ring pikayunan sareng sami, mangdana ledang, mangdana suci, nunas.